زي اخوي. Cago con un paso, cago. Hoy está húmedo. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? خايف جاوة خوب هاي خوب خوبي لا خوب خوب يعني لا خوب جاوة شو كده دو خلاص كده نه ده كبير يا خديجة يا صوت تم سنة شو اللي بقولهم تاني شو اللي جا قايمة لا نيجا بقول تقول خايفين ما بقولي خايفين خروم مشي بلا مشي طب يديك فور بقى Ya, ben okutu fenara gönül, yasa dönem, dere sarı temel kanıcı. Merhaba, dar tepe. Ah.
ممكن حوالين الناس كمان. انت بخش باخد الدهن مثلا؟ How many? Basta. Basta. Mm. This is بس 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 ب
تو خوب شکل لایک ماشا بازی Onu orada kış ne yapıyoruz? Kim orada lan bir de? Sayı sayı. Tutarmak mı lan? Dus dat ding, dat is ding, dat is ding, dat is ding, dat is Yavaş kalın. Şimdi çöpe.
اون تا پانی گفت که اونو رمز را خود بیا Listen up, listen up. What are you going to do? Sus patenek batzen dut, itxun.